Avelo, oi laplo. Nerlo apor tomon parting kevang pen nanglihem asarnung oilap pusi. Oh, baji 10 alom do. Anerlo hedi? Anerlo. Baji 10 alomsi tomon parting kevang. Penang an kehingno dolo. Hem arlo ta arve li-etlo. Baranda la hongkup anta oilaplo. Epe ri anta chamlaplo. Cho hormu anta penang anta siksak dolo. Nangli men pen arong men? Neli men ke Moses Phangcho. Neli dak nelitum arong ke Chun Teron arong. Rechomili. Rechomili. Nilip constituency lo di. Nilip constituency lo. Te la nanglihem adung ta? Ladak abang ke nelitum a-ong lo. Babu Sing Teron ahem lo. Ladak ta avepinlo, oilaplo. Oilap. Latum ta siksak-olo ji? Siksak-olo, latum ta sang anta cham-etlo. Kecho kejun ahormu anta avelo. Pe ri anta nongvi ke. Hala Timung arong lo market. Oh, lasi haladak Timung arong ta avepinlo. Haladak ta doner kep ke avelo. Doner kep. Oh, oilaplo Timung arong ta. Lapen kaprek kaprek along abang birta avelang de? Avelang. Non madak nelitum Nilip along la Timung arong, dak Chun Teron arong, abang ke kehingno thetam. La nanglitum Chun Teron, Rechomili Chun Teron arong along abang ke non abang ke don thom ni anchot lang de? Ah, la anchot lang. Lake oi binong binong abang ke? Binong binong abang ke. Te labangso nanglihem alom la tomon parting kevang pen hem asarnung ke-oi abirta kelong pen komane kethe keding atum nanglihem nanghumri vang ma la? Nelihem nangkehumri ke la non korte Boson Rongphar lo, alangli ke college along principal, alangli neliphan ning pathe aphan vanglo, alangli nanghumri nanglanglo, alangli pen chingki longlo. Lapen alangli vangve aphrang ke komane atum dak nanglihem along kevang lapuson dolo ma? Avelang. Avelang de. Alangli abang ke. Oh.